Scania Rent développe une solution de location de véhicules pour accompagner durablement votre croissance. Scania Rent est conçu pour la seule activité qui compte, la vôtre. Vous recentrer sur votre core business est une option stratégique. Scania Rent vous propose de passer de la propriété à la valeur d'usage en maîtrisant vos coûts. Louer un véhicule avec Scania Rent, c'est prendre en charge la configuration du véhicule, le choix de sa carrosserie, de ses équipements et de la personnalisation du véhicule à l'image de votre entreprise, l'entretien et la réparation du véhicule, ainsi que les prestations administratives du véhicule, sa préparation pour le contrôle technique, les visites obligatoires et réglementaires, la maintenance et l'entretien de la carrosserie et de ses équipements, la maintenance des pneumatiques, l'informatique embarquée, la mise à disposition d'un véhicule dans l'attente de la livraison du véhicule neuf et même d'un véhicule relais pour assurer la continuité de votre exploitation en cas d'immobilisation imprévue. Scania Rent vous garantit ainsi la sérénité en assurant le véhicule contre tout type de dommages, de l'accident à la perte financière et la responsabilité civile. Scania Rent, c'est aussi le bénéfice, tous les jours de l'année, de la très réputée assistance Scania. Avec Scania Rent, vous maîtrisez le coût de votre post-transport. Scania Rent propose aussi d'accéder à la plus large gamme d'énergies alternatives existantes aujourd'hui sur le marché, comme le gaz, l'éthanol, etc. Pour se concentrer sur votre priorité, votre cœur d'activité. Scania Rent, c'est une solution simple et durable avec 3 engagements. Une solution simple par son offre sur mesure, adaptée à vos besoins. Des solutions flexibles pour vous offrir une visibilité complète sur l'offre courte et longue durée, de 1 jour à 96 mois. Un service clé en main grâce à une organisation dédiée en agence. Scania Rent, une solution sans rupture opérationnelle pour une continuité d'exploitation et une disponibilité optimale. La force du réseau et du maillage partout en France et l'efficacité de l'organisation dédiée en agence. Scania Rent a acquis une connaissance et un savoir-faire lui permettant de s'adapter en permanence aux contraintes du secteur d'activité de ses clients. Aujourd'hui, Scania Rent accompagne des clients opérant dans des secteurs d'activité très variés, à savoir la distribution, le secteur agroalimentaire, le BTP, les collectivités, les services, le transport de matières dangereuses, mais aussi le transport public. Ensemble, construisons vos solutions de transport de demain.